Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya Nabi Allah wa ala alika wa ashabika ya Nur Allah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hadza idza syi'ta sahla. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du. Tajuk kita pada malam yang berbahagia ini yakni wafatnya Nabiullah tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha wakkala biqabri malakan a'tahu asma'al khalaiqi fala yusalli alayya ahadun ila yaumil qiyamah illa ablaghani bi ismihi wa ismi abihi bidha fulanu benu fulanin qad shalla alaika." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menempatkan malaikat di makamku, di kuburanku, yang dapat mendengar setiap suara makhluk. Tidak ada seorang pun yang menghantarkan selawat kepadaku hingga hari kiamat, terkecuali malaikat itu akan memberitahukan kepadaku namanya dan nama bapaknya, dengan berkata, si fulan, anak daripada si fulan, telah menghantarkan selawat kepadamu. Sallu alal Habib. Bilakah penyakit terakhir yang diderita oleh Nabiullah tercinta Nabi Muhammad SAW dimulai? Sahabat Nabi Sayyidina Abu Muwaihibah radhiyallahu anhu berkata, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabiullah tercinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berdoa memohon ampun bagi orang-orang yang dimakamkan di Jannatul Baqi'. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan ampunan untuk mereka selama 3 malam. Ketika beliau pergi ke Baqi' untuk kedua kalinya di tengah malam, beliau berkata kepada saya, kata Muwaihibah, "Wahai Muhaibah, aku diperintahkan untuk berdoa memohon ampun bagi orang-orang yang dimakamkan di Baqi'. Persiapkan tungganganku, persiapkan kendaraanku." Saya menyiapkan tunggangan Nabi dan beliau pun berangkat ke pemakaman sementara saya berjalan di sana. Cerita Muwaihibah. Ketika sampai di makam, dia turun daripada tunggangannya, yakni Nabi Muhammad SAW, dan saya memegang tali kendalinya. Lepas tu Nabi Muhammad SAW memberi salam kepada almarhumah di Baqi'. "Assalamualaikum ya ahlal maqabir." Wahai penduduk kubur, salam sejahtera bagi kalian. Setelah memberi salam kepada almarhumah Nabi Muhammad SAW menoleh kepada saya dan berkata, "Wahai Abu Muwaihibah, kunci-kunci harta dunia diberikan kepadaku, dan aku diberi pilihan untuk hidup di dunia selamanya dan masuk syurga yang kekal, atau untuk segera datang ke hadapan Allah Subhanahu wa taala, yakni wafat." Saya kemudian menjawab, "Ya Rasul, semoga orang tuaku berkorban demi engkau. Pilihlah untuk masuk syurga yang kekal." Nabiullah Muhammad SAW bersabda, "Tidak, wahai Abu Muwaihibah, aku telah memilih untuk pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala." Setelah percakapan ini, Nabiullah Muhammad SAW mendoakan almarhum di Baqi' dan kembali ke rumah. Keesokan harinya, Nabi Muhammad SAW merasakan sakit yang terus berlanjut hingga wafatnya. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Penyakit yang menyebabkan wafatnya Nabiullah tercinta berawal dari sakit kepala. Ibunda dari orang-orang mukmin, Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, Nabi Muhammad SAW pulang daripada Baqi' selepas salat jenazah dan pemakaman salah seorang sahabatnya. Saat itu, saya sakit kepala dan berkata, "Aduh kepalaku," kata Sayyidah Aisyah. Nabiullah Muhammad bersabda, "Wahai Aisyah, bukan kepalamu yang sakit, melainkan kepalaku." Saat itulah penyakit itu mulai menyerang dan menyebabkan wafatnya beliau sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah salah satu keutamaan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Para ulama menyatakan, padahal Nabiullah Muhammad SAW sedang sakit kepala dan kesannya, efeknya sampai kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Itulah sebabnya Nabiullah tercinta Muhammad SAW bersabda, "Wahai Aisyah, lebih baik kepalaku saja." Dengan kata lain, "Wahai Aisyah, kamu tidak sedang sakit kepala, kamu sehat-sehat sahaja, tetapi kamu sedang merasakan efek, kesan daripada sakit kepalaku." Ini bagaikan dua tubuh tapi berjiwa yang satu. Bahkan disebutkan dalam syair-syair sekarang, romantiknya Sayyidah Aisyah dan Rasulullah SAW sampai berlari-lari kan. Subhanallah. Cinta Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha kepada Nabiullah tercinta Muhammad SAW sedemikian rupa sehingga seolah-olah mereka adalah dua tubuh tetapi satu kehidupan. Nabiullah tercinta Muhammad SAW merasakan sakit dan Sayyidah Aisyah pun merasakannya. Ini disebut dengan fana fir Rasul. Saudara kaum muslimin yang tercinta, penyakit yang menyebabkan wafatnya Nabiullah tercinta Muhammad SAW berawal daripada sakit kepala. Rasa sakitnya terus menerus dan itu dirasakan di seluruh kepala dan setengahnya. Kita simpulkan bahawa sakit kepala adalah penyakit yang baik. Sang pembaharu Islam, Imam Ahlussunnah, Imam Ahmad Raza Khan rahmatullah alaih pernah berkata, sakit kepala dan demam adalah penyakit yang diberkahi, yang pernah dideritai para nabi alaihi wassalatu wassalam. Maka kalau kita sakit kepala, maka jangan bersedih. Karena ini adalah salah satu penyakit yang pernah dideritai oleh seluruh para nabi alaihi wassalatu wassalam. Diriwayatkan dalam satu riwayat, ketika Sayyidah Fat Al-Mausili rahmatullah alaih merasakan sakit kepala, beliau pun mengucapkan doa ketika kerana bahagia. Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahiku penyakit yang pernah dideritai oleh para nabi alaihi wassalatu wassalam. Kemudian beliau pun melaksanakan salat sunnah sebanyak 400 rakaat sebagai tanda rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ketika sakit 400 rakaat beliau salat. Kita ketika sakit cuma salat wajib saja sudah malas. Itu berbahaya sekali. Orang-orang saleh bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mereka sakit kepala dan melakukan salat sunnah untuk menunjukkan rasa syukur mereka. Di sisi lain, kita meninggalkan salat berjamaah kerana sakit yang ringan. Kadang-kadang orang-orang salat di rumah ketika mereka merasa sakit sedikit dan dalam beberapa kasus salat ditinggalkan sama sekali. Astaghfirullahaladzim. Padahal satu waktu salat kita tinggal, maka akan dimasukkan dalam neraka 70 tahun. Coba bayangkan, 5 kali dalam sehari kita salat, 5 kali 7, 5 kali 7, 350 tahun dalam neraka. Itu hitungannya akhirat, bukan hitungannya dunia. Kita saja kena api daripada korek, itu sangat sakit sekali. Apalagi sakit itu dikali 70 kali. Itulah sakitnya kena api neraka. Satu saja, 1/70 api neraka, itulah api yang ada di dunia ini. 1/70. Coba bayangkan, 70 kali lipat sakit kena api dalam dunia ini. Luar biasa sakit. Na'udzubillah, mudah-mudahan kita tidak dimasukkan dalam neraka. Amin.
Sayyidina Abu Sa'ad Al-Khudri radhiyallahu anhu pernah berkata, kami berada di masjid dan melihat Nabiullah Muhammad SAW masuk dengan perban. Diikat di kepalanya kerana sakit kepalanya itu. Kami berkumpul di sisi Nabiullah Muhammad SAW dan beliau menyampaikan khutbah. Saudara kaum muslimin yang tercinta, para sahabat yang mulia radhiyallahu anhum sangat mencintai Nabi Muhammad SAW. Mereka tidak akan pernah membiarkan bahaya apapun menimpanya. Dan dalam sekejap mereka akan mengorbankan nyawa mereka demi beliau. Ketika mereka melihat Nabiullah Muhammad SAW dengan perban di kepala, kerana sakit yang dirasakannya, niscaya hati mereka pedih, sedih kerananya. Sallu ala Habib, sallallahu ala Muhammad. Nabiullah tercinta Muhammad SAW duduk di mimbar dan bersabda, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan pilihan kepada salah seorang hambanya untuk menerima apapun yang dia sukai daripada kemewahan dan kemegahan dunia ini, ataupun menerima kebaikan akhirat. Maka dia telah memilih berkah yang ada daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menangis dan berkata, wahai Rasulullah SAW, semoga ayah dan ibu kami berkorban untuk engkau. Periwayat menyebutkan, kami tercengang kerananya. Tercengang, takjub kerananya. Lalu orang-orang berkata, lihatlah orang tua ini, yakni Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa Rasulullah menangis? Sayyid Abu Bakar menangis kerana hanya Abu Bakar yang pertama merasakan bahawa Rasulullah akan wafat ketika itu. Sahabat lain belum merasakan. Itulah cintanya Abu Bakar lebih daripada semua orang yang ada masa itu. Nabiullah Muhammad SAW sedang berbicara tentang seorang hamba yang telah diberikan pilihan ini. Mengapa dia menangis? Kemudian kami menyadari bahawa Nabi Muhammad SAW diberi pilihan ini dan bahawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lebih luan tahu daripada kami. Mufti Ahmad Yarkhan Naimi rahmatullah alaih menyatakan mengenai hadis ini. Peristiwa ini terjadi 5 hari sebelum wafatnya Rasulullah SAW, yakni pada hari Senin. Beliau menyampaikan khutbah ini pada hari Kamis sebelumnya. Kita menarik kesimpulan bahawa daripada kalangan sahabat yang mulia dan ahlul bait radhiyallahu anhum, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu adalah ulama yang agung, paling cerdas, paling pintar dan paling mengetahui perangai Nabiullah Muhammad SAW. Sebelum Nabiullah Muhammad SAW wafat, Rasulullah SAW mengangkat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk memimpin salat. Hal ini kerana hanya ulama yang paling agunglah yang diangkat oleh Rasulullah menjadi imam, dan beliau adalah ulama yang paling agung di antara semua sahabat yang mulia radhiyallahu anhum pada masa itu. Saudaraku muslimin yang tercinta, Nabi Muhammad SAW bersabda bahawa beliau diberi pilihan untuk hidup di dunia ini ataupun bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau Rasulullah SAW memilih untuk bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menjawab, semoga ayah dan ibu kami berkorban untuk engkau. Ini adalah caranya mengucapkan, ya Rasulullah, tidak ada keraguan bahawa pada akhirnya engkau akan dimasukkan syurga ataupun akan masuk syurga. Engkau adalah pemimpin syurga. Jadi tinggallah di sini. Aku akan mengorbankan orang tuaku demi engkau. Meskipun demikian, Nabiullah Muhammad SAW tidak berubah pikiran dan lebih memilih untuk bertemu dengan Tuhannya. Hal ini merupakan wujud rasa cinta terhadap umatnya. Bagaimana? Sayyidina Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi tercinta Nabi Muhammad SAW menyampaikan khutbah yang dalam khutbahnya beliau bersabda, inni faratun lakum. Sesungguhnya aku adalah pendahulu bagimu dan tempat janjimu adalah telaga Kausar. Mufti Ahmad Yarkhan Naimi rahmatullah alaih berkata, faratun adalah orang yang sampai di tempat tujuan sebelum orang lain untuk menyiapkan tempat tinggal, makanan dan keperluan bagi anggota kelompok lainnya. Jadi hadis tersebut berarti, wahai para sahabatku, aku berangkat sebelum kamu untuk mempersiapkan syafaat, keselamatan dan tempat tinggalmu. Siapapun di antara kalian yang wafat, yang mati kerana iman, akan dilindungi olehku, seperti orang musafir ketika dia kembali ke rumah.
Kita mengetahui bahawa seorang mukmin menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah kematiannya, melainkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang menjemput sebagian mukmin pada saat ruhnya dicabut. Subhanallah. Saudara kaum muslimin yang tercinta, inilah cinta dari Nabi Muhammad SAW kepada umatnya. Beliau diberi pilihan untuk tetap tinggal di bumi ini kekal, hidup kekal, ataupun bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan beliau memilih untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa demikian? Nabi Muhammad SAW ketika salah seorang dari umatnya meninggal dunia dan menghadapi ajal, sakaratul maut, Nabiullah Muhammad telah menyiapkan ampunan dan keselamatan. Semoga Allah menambah rasa cinta kita kepada Nabiullah Muhammad SAW dan memberi kita kemampuan untuk mengamalkan sunnahnya. Amin bijahin nabil amin. Saudara muslimin yang tercinta, tidak diragukan lagi bahawa Nabiullah tercinta Nabi Muhammad SAW telah wafat. Tetapi ingatlah bahawa kematian itu hanya sesaat. Selepas itu Nabiullah Muhammad SAW dihidupkan kembali. Seorang lelaki mengunjungi Pir Meher Ali Shah rahmatullah alaih dan berkata, Allah SWT telah berfirman dalam Al-Quran, innaka mayitun wa innahum mayitun. Sesungguhnya engkau, hai Nabi Muhammad, akan mati dan sesungguhnya mereka pun akan mati. Terjemahannya adalah, Nabiullah tercinta, sesungguhnya engkau akan merasakan kematian dan mereka pun akan mati. Ayat ini dengan jelas memberitahu bahawa bahawa Nabi Muhammad SAW akan wafat. Oleh kerana itu, bagaimana bisa dikatakan Nabi Muhammad masih hidup dalam kuburnya? Pir Meher Ali Asyah rahmatullah alaih menjawab, ayat ini menceritakan kepada kita bahawa Nabi Muhammad SAW akan mengalami kematian. Namun, tidak dikatakan keadaan ini akan berlangsung selamanya. Kami yakin bahawa janji Allah SWT akan terpenuhi. Dan Nabi Muhammad SAW wafat sesaat sebelum beliau diberikan kehidupan kembali seperti kehidupan dunia sebelumnya. Demi Allah SWT engkau masih hidup. Para sahabat yang mulia radhiyallahu anhum bertanya, Ya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, bagaimana salawat kami akan disampaikan kepadamu selepas engkau meninggal, selepas engkau wafat? Nabiullah tercinta Muhammad SAW menjawab, Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kulal ajsadal anbiya. Allah SWT mengharamkan bumi memakan jenazah para nabi alaihi wassalatu wassalam. Hadis berikut ini terkenal dan diriwayatkan oleh banyak ulama hadis. Nabi tercinta Muhammad SAW bersabda, Yusallunal anbiya ahya'un fi kuburihim. Para nabi alaihi wassalatu wassalam masih hidup dan salat dalam kuburan mereka. Keyakinan yang benar yang dibuktikan oleh Al-Quran dan Sunnah adalah bahawa Nabi Muhammad SAW masih hidup dalam kuburnya. Bahkan semua Nabiullah yang mulia alaihi wassalatu wassalam masih hidup dalam kuburnya mereka, menerima rezeki dan bepergian kemanapun mereka mau. Semoga Allah SWT menganugerahkan kepada kita kemampuan untuk belajar dan tetap teguh pada keyakinan Islam yang benar. Dan semoga Allah SWT melindungi kita daripada bisikan syaitan yang terkutuk. Amin bijahin nabil amin. Sallu alal habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya, setiap momen kehidupan Nabiullah Muhammad SAW tercinta adalah teladan yang baik bagi kita, termasuk hari-hari terakhirnya. Berikut ini adalah beberapa riwayat yang berkaitan dengan hal tersebut. Yang pertama, ketika ajal Nabiullah tercinta Muhammad SAW sudah dekat, beliau memperbanyak ibadahnya. Yang kedua, setiap tahun selama Ramadan, Nabi Muhammad SAW membacakan seluruh Al-Quran 1 kali khatam bersama Sayyidina Jibril alaihissalam. Selama tahun terakhir hidupnya, Nabiullah tercinta membacakan seluruh Al-Quran 2 kali dalam bulan Ramadan. Kita bulan Ramadan tidak sempat khatam Quran. Ini yang sangat aneh sekali. Kita mengatakan mencintai Rasulullah tapi tidak pernah khatam baca Al-Quran dalam bulan Ramadan. Ini luar biasa aneh. Yang ketiga, Nabi tercinta Muhammad SAW melakukan i'tikaf pada 10 hari terakhir bulan Ramadan setiap tahunnya.
Pada tahun terakhir hidupnya, Nabiullah tercinta Muhammad SAW melakukan i'tikaf selama 20 hari dan banyak melakukan zikir dan istighfar. Apa istighfar Rasulullah dalam sehari semalam? Disebutkan dalam satu hadis, Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Itu Rasulullah baca dalam sehari semalam 70 kali, dalam sebuah riwayat disebutkan 100 kali. Bukan istighfar astaghfirullahaladzim, tapi Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Itu istighfarnya Rasulullah dalam sehari semalam 70 kali ataupun 100 kali. Yang terakhir, ibunda orang mukmin Sayyidah Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, pada akhir hayat Nabiullah Muhammad SAW, beliau membaca Subhanallah wa bihamdihi setiap kali beliau bisa ucapkan. Saya bertanya kepadanya tentang hal ini, dan beliau berkata, aku diperintahkan untuk melakukan ini. Wahai para pecinta Rasulullah SAW, inilah Nabi Muhammad SAW yang untuknya diciptakan matahari, bulan, bintang, gemintang, dan segala yang ada di langit dan bumi. Nabiullah tercinta Muhammad SAW tidak menyia-nyiakan satu momen pun dalam kehidupannya. Namun mesti begitu, beliau SAW telah tetap memperbanyak ibadahnya ketika ajal mendekat. Bahkan disebutkan dalam hadis, beliau salat malam sampai kakinya bengkak. Kita belum dijamin oleh Allah dan Rasulullah masuk syurga, tapi malas beribadah. Ini sungguh luar biasa aneh. Di sisi lain, kita malah berbuat dosa sepanjang hari dan sepanjang malam. Kita tidak peduli akan kematian, tentang akhirat, dan tentang titi siratal mustaqim. Kita hanya khawatir tentang keunggulan dunia ini dan mendapatkan duit banyak uang. Kita tidak tahu bila kita akan meninggalkan dunia ini. Mungkin ini adalah malam terakhir kita dan kita tidak akan melihat matahari terbit esok hari. Jadi renungkanlah tentang perlunya meninggalkan dosa dan melakukan perbuatan baik. InsyaAllah. Sallu alal habib. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.